Snăn êlâo hĭn kâo hơêč hmưi bi mni lač jăk Aê Diê, lač jăk jih jang phung găp djuê tơpul anak čư̆ čhiăng anak Đêga drei. Leh anăn kâo mâo klei myun kâo blŭ hlăm êwa angĭn anei. Snăn, mă hmưi jih jang phung drei leh kâo hmư̆ hlăm êwa angĭn anei. Ară hĭn kâo čiăng blŭ kơ jih jang phung anak čư̆ čhiăng anak Đêga drei. Leh anăn mđrăm mbĭt hŏng phung ñu pia sang Aê Diê, ñu pia kơ tăt là phung sang Aê Diê, dôk kơ Hội Thánh Tin Lành miền Nam Việt Nam, tức là CMA anăn. Snăn. Ară hĭn kâo čiăng yăl dliê kơ klei anei, kyuadah drei jing phung đăo, drei jing leh dŭm thŭn dŭm hruê leh, drei hriăm leh klei Aê Diê blŭ. Ƀiădah klei anei drei amâo mâo thâo dưi thâo ôh klei anei. Ƀiădah si ngă, msĕ si ală drei mmăt hĕ klei anăn. Tui si ñu blŭ hlăm hdruôm hră Yakơ kdrêč 4 êlan 1 anăn. Si ñu blŭ. Trăn. Mơ̆ng biă hriê, klei bi mneh, klei bi msao, klei bi kah mbha, klei bi blah, kbiă mơ̆ng klei drei, mâo klei čŏng, mâo klei ăl, mâo klei nač, snăn yơh. Snăn, kâo čiăng yăl dliê, si dah Hội Thánh Tin Lành miền Nam Việt Nam, tức là CMA, tức là sa anei, dah si ngă mâo klei bi roh anăn. Msĕ si khua pô mtô Y Khit, ñu jing arăng bi hriăm mjuăt leh. Sa Yuăn pia cũng là một cùng giáo hội, cùng một giáo phái, snăn yơh. Sa sang Aê Diê ti ƀuôn Jĕ. Ênuk đưm đă hră hlâo, bŏ klei knap mñai snăk. Ƀiădah mnuih gơ̆ nao dôk mô̆ anăn, gơ̆ kŏ mjing hlăm sang Aê Diê anăn, mjing hĕ, mâo hĕ, leh anăn tŭ dưn hĕ. Ƀiădah anăn tuč bi mŭt digơ̆, ngă jhat digơ̆, lu duah dưm dôk anei dôk dih, ti ƀuôn Jĕ, sa sang khua sa pô mtô, trăn ti mah ñĕ, leh anăn khua pô mtô Y Phước, Phúc, hlăm Phước An, kâo thâo snăn. Ƀiădah si ngă klei bi kah. Klei bi kah anăn mơ̆ng kbiă hriê. Dôk anăn ƀiă hĕ kbiă mơ̆ng sa. Klei phung mơ̆ng klin, mơ̆ng Yuăn klin. Ñu pia cộng sản. Čiăng tlưng hĭn dih, ƀiădah Y Khit leh ñu mâo, msĕ si Aê Diê brei kơ ñu mâo klei thâo, mâo klei thâo mĭn. Leh anăn, leh msĕ si Yuăn pia là ngoại giao, là kŏ ƀuôn anei, ƀuôn dih, čar anei, čar dih, anăn ăl digơ̆, nač digơ̆, leh huĭ mdlưh hĕ, snăn. Huĭ tlưng ñu, huĭ djŏ snăn ôh. Tơdah drei jing pô mtô, ƀiădah khua pô mtô, ti tui hlue klei Aê Diê blŭ sĭt, klei Aê Diê blŭ ñu mâo klei khăp, klei Aê Diê blŭ ñu mâo klei pap, bi pap tơ̆ng drei, bi khăp tơ̆ng drei anăn yơh. Tơdah drei ngă djŏ mơh, kbiă mơ̆ng Aê Diê, ƀiădah kbiă mơ̆ng yang jhat, ƀiădah kbiă mơ̆ng ñu pia klin. Tui si drei ƀuh, anăn jing kbiă mơ̆ng yang jhat yơh. Klei bi roh anăn jing mơ̆ng yang jhat. Klei jăk, klei siam, anăn kbiă mơ̆ng Yang Mngăt Jăk. Tui si dôk păn boh Yang Mngăt Jăk anăn. Brei drei dôk djŏ hnơ̆ng, brei mâo klei khăp, brei mâo klei pap hdơ̆ng drei. Thậm chí, leh si, thậm chí, phung roh drei ăt mâo klei khăp mơh, anăn yơh. Ƀiădah, leh gơ̆ mjing leh klei jih, klei anăn leh. Ngă bi pưk, ngă bi sang, ngă bi dôk, dôk bi kƀĭn jăk leh. Nao tuč đa suôt gơ̆, tlưng hĕ gơ̆. Djŏ mă bruă mơ̆ng Aê Diê anăn. Ƀu djŏ anăn kâo lač, ƀu djŏ bruă mơ̆ng Aê Diê, anăn jing bruă mơ̆ng yang jhat. Dôk anei kâo thâo leh. Mơ̆ng êlâo. Kâo bi kŭl anak kâo, anak khua kâo. Thŭn 2016 anăn. Bi kdơ̆ng tăk tĭt, ƀuôn Jĕ, ama ñĕ anăn. Pô mtô, khua pô mtô ñĕ. Djŏ mă. Ƀiădah lah phung ayŏng adei, phung Yuăn. Lah jih jang các giáo phái, lah ñu jum ai. Ƀiădah si ngă Hội Thánh Tin Lành Việt Nam amâo jum ôh. Yơh dôk hội mkăn, các giáo phái mkăn. Msĕ si Trưởng Lão anei, msĕ si Phước Âm anei. Ñu amâo jum ôh. Đa Baptist anei. Drei dlăng, drei dlăng Aê Diê, drei dlăng kơ mnuih. Anăn yơh. Drei dlăng kơ mnuih, ƀu djŏ mơ̆ng Aê Diê, anăn jing kbiă mơ̆ng Satan, kbiă mơ̆ng yang jhat. Anăn ƀu djŏ jing dôk khua pô mtô Y Khit, Y Khit, khua pô mtô Y Khit, msĕ si Ma Lelen. Ƀiădah gơ̆ jing leh sa giáo phái dih, ya ngă leh suôt hĕ kơ. Ya ngă tlưng hĕ kơ. Djŏ mă tơ ih kơ jing tui hlue phung klin. Tui hlue phung cộng sản. Wăt ih, msĕ si khua pô mtô dôk kơ Phước, ñu Phước An, ñu Yuăn. Anăn čiăng anăn krĕ krĕ wĭt lăng anăn, djŏ čiăng ñu lu tơ ih, ngă tơ ih, Y Khit anăn. Khua Yang lač, tơdah gơ̆ mâo klei soh, ya mta klei soh, ya mta klei djŏ, drei phải čiêm dlăng mơh. Tui si ñu blŭ hlăm tŏ kơ Têsalônik kdrêč 5. Tui ksiêm dlăng ĕp gơ̆, anăn yơh. Ƀiădah klei jăk kơ gơ̆ ngă, leh klei jhat. Kyua klei bi ƀuh, kyua klei êpei. Ƀiădah ih amâo mâo mngăt gơ̆ amâo thâo êpei. Ƀiădah ih amâo mâo Aê Diê dôk mbĭt ih amâo thâo ƀuh. Leh anăn čeh gơ̆, yua anăn Aê Diê ñu brei mơh klei êpei, leh klei bi ƀuh. Drei anăn klei anăn amâo soh ƀiădah bruă gơ̆ ngă anăn gơ̆ jing leh. Ƀiădah ya jing gơ̆ bruă ngă anăn, lŏ tlưng gơ̆ suôt gơ̆ anăn. Anăn sa. Anăn klei tha, sa cũng một cái giáo phái. Bi nô, msĕ si klei ta ti krĭng, ti krah, ti ƀuôn Jung. Djiê amĭ ama Thăn anăn. Pô mduôn gơ̆ leh, ta leh bi gơ̆, gơ̆ mduôn khua leh, ênuk đưm đă hlâo gơ̆ ăt ñu tham gia mơh klei djiê brŭ. Ƀiădah truh ti gơ̆ mâo klei truh anăn anak prăk gơ̆, ƀiădah Hội Thánh Tin Lành miền Nam, miền Nam ti ƀuôn Jung anăn tlăk nao, wăt khua pô mtô, wăt pô mtô, wăt jing tăm. Klei pơkă mbha tơtĭt anăn. Djŏ mă bruă anăn, bruă mơ̆ng Aê Diê leh bruă mơ̆ng yang jhat. Anăn jing ƀu djŏ bruă mơ̆ng Aê Diê. Anăn jing bruă mơ̆ng Satan yang jhat. Bruă mơ̆ng klin. Hă? Msĕ si trưởng lão, ñu pia anăn, sang Aê Diê mduôn khua. Leh anăn hŏng sang Aê Diê hlăm CLA. Kơ tui lăn nao. Một Đức Chúa Trời, tức là một Thượng Đế, tức là Đức Chúa Trời cũng ba ngôi. Anei. Cũng tin là Đức Chúa Trời ba ngôi. Ih leh klei đăo, leh kơ hlei pô đăo, sa boh klei mtlaih anei. Nah, ƀiădah kâo ví dụ kơ knŭk kna, knŭk kna ñu mâo knŭk kna ñu dlăng kluôm dhuôm. Ƀiădah ih thâo, yŏng knŭk kna ñu bi kah mbha. Phung đăo, phung amâo đăo. Wăt phung đăo, phung đăo ñu amâo kah mbha, ñu dlăng jih anei. Ñu dlăng jih. Tơdah anei mâo klei truh, mâo sa pia Yuăn pia nghĩa vụ lah, anăn ăt anăn tham gia, phung đăo, phung amâo đăo, lah jih jang. Găp djuê anei djuê dih, ăt nao tham gia. Nao dôk pia Yuăn pia nghĩa vụ anăn. Yơh ñu mâo klei bi kah, mâo klei bi kah. Anăn jing lah klei bi đru mbĭt. Yuăn pia một cây chẳng được làm nên non, ba cây chụm lại được nên non. Bầu ấy thường bí lấy cùng, hă anei. Anăn yơh Yuăn leh. Klei Yuăn leh. Tức là có bầu ấy thường bí lấy cùng. Lá rành là đúng lá rách thế này. Tức là ih leh kơ phung đăo Hội Thánh Tin Lành Việt Nam ih leh khăp kơ Aê Diê. Ih amâo khăp kơ Aê Diê, ih khăp kơ mnuih. Ih dlăng kơ mnuih. Ƀuh kơ mnuih ƀun ƀin rin rap tap ñai ih phưi lui yơh. Ênuk phung đưm đă ară hlâo digơ̆ ăt tham gia mơh. Sang Ama Thăn kâo ƀuh ih dlăng. Msĕ si Phước Âm, Đăng Krist, leh anăn trưởng lão, leh ƀuôn kă ƀuôn kăn gơ̆ nao, khua pô mtô kăn nao. Bi khua pô mtô tơ hŏng khua pô mtô hlăm phung CMA. Tui ƀuh leh tham gia, ƀuh nao. Ih dôk kbưi, huĭ. Aê Diê lač brei ih khăp kơ phung roh ih. Anăn kơ mă ih lăm dih leh khăp brei. Markôs kdrêč 11 leh anăn 26. Tơdah ih amâo khăp kơ phung roh, Ama ih kăn khăp kơ ih. Kăn khăp kơ ih. Anăn. Klei soh, klei djŏ, drei bi ksiêm dlăng. Ƀuôn sa pô mnŭ thâo rô mŭk tâo rô mbĭt. Drei rô mbĭt drei dlăng mbĭt ngă klei bi kah mbha, ngă anei djŏ hă. Kâo lač kơ ih anei. Ti krah ƀuôn Jung anei mâo khua pô mtô Y Sen. Anei, Ama Yutha. Leh jih jang hlăm ti tluôn anăn hlei. Mơi thâo jih, ƀiădah mơi čiăng lač kơ ih hŏ. Si ngă klei hriăm kơ ih. Mơ̆ng kbiă hriê. Dăng tơ ih lah hĕ hel ih huĭ kơ phung knŭk kna, ih huĭ kơ phung anôk Việt Minh, huĭ mâo jum ih. Mơi mâo huĭ kơ Việt Minh, mơi mâo huĭ kơ knŭk kna. Ƀiădah mơi ngă djŏ tui si klei Aê Diê blŭ, ƀiădah arăng ăl kơ. Khua Yang anei tơdah arăng bi mŭt ih, arăng ăl ih kyua anăn kâo. Tơ ih lah phung lăn ala khăp anei. Djŏ mơ̆ ih phung čiăng Aê Diê ruah, ƀu djŏ. Tơ ih jing phung lăn ala ruah. Ƀu djŏ mơ̆ng Aê Diê ruah. Anei arăng khăp tơ ih, arăng mâo ăl ih, arăng mâo čŏng ih, arăng mdơ̆ng kơ ngày mùng 3 tháng 10 thâo. Jih jang phung ƀuôn sang, phung đăo, ngă hĕ. Anei. Klei đăo anei leh jăk jăk. Klei knŭk kna tơ, wăt leh jăk tơ knŭk kna. Yuăn pia nhân đạo là thiên đạo, ñu mdê. Lăn ala ñu dlăng lăn ala yơh. Aê Diê leh dôk Aê Diê yơh. Aê Diê leh tơdah. Aê Diê jing mngăt myang, klei čiăng đăo brei đăo hlăm mngăt. Hŏng klei sĭt. Dôk Aê Diê leh dôk Aê Diê. Dôk lăn ala, dôk lăn ala. Mâo luk kŭk mbil ôh. Ƀiădah dôk lăn ala, anăn čiăng drei kkuh kơ dôk lăn ala. Čiăng drei tui hlue klei êgai. Ƀu djŏ tui hlue Aê Diê lu. Djăp mta mnơ̆ng leh kbiă lăn ala leh kơ mơ̆ng boh kŏ mnuih mĭn. Ară hĭn đa čung Yuăn pia leh kơ đa triết lý anăn, triết học anăn. Ih hriăm mă dôk anăn, thần học anăn. Triết lý anăn. Si ñu jing. Kŏ mjing hlăm lăn ala anei yơh mnuih ñu mĭn hlăm boh kŏ dlô ñu mĭn mă kơ ñu yơh. Drei dlăng kơ mnuih si ai mang. Dôk Aê Diê. Drei mâo klei khăp, mâo klei pap. Hŏng kơ. Drei bi dlăng dơ̆ng drei, drei bi đru dơ̆ng drei. Msĕ si ñu blŭ hlăm Klei Bi Hriêng kdrêč 24, êlan 10 truh êlan 11. Nao dơ̆ng bĕ phung arăng dŭm djiê. Tăp ba bĕ arăng tăp nao kơ klei djiê. Ƀiădah ih lač, ôh, kâo thâo săng ôh, ƀu djŏ hĕ, mngăt êwa anăn srăng tăp tơ ih. Mnuih anăn srăng ngă kơ ih. Aê Diê srăng wir kơ ñu, klei jhat ñu wĭt kơ ñu mơh. Čiăng kâo ăt mơi bi mni lač jăk Aê Diê lač jăk čiăng phung sang Aê Diê lač drei soh drei lui lač dah djŏ snăn drei srăng mă tŭ. Amen.